Үтө күннэн күндү көрөөччүлэр, көрөргүт, бэлиэтээбиккит курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит студияҕа буолбакка, олус сэргэх сиргэ тренажернай залга саҕаланан эрэр. Билсиһиннэриэхпин баҕарабын, биэриибит героинятын, кыттааччытын кытта Ирен Констанс баһаалыста билсэн кэбиһин. Ирен 5 сыл тухары дьону сөпкө аһааһыҥҥа үөрэтэр уонна бэйэтэ идэтинэн психолог буолар. Биһиэхэ бүгүн көмөлөһүөҕэ тренербыт, наһаа үчүгэйдик бу биһини сайкыллата сылдьар Сардана Осипова. Сардана наһаа үчүгэйдик дьарыктанныбыт. Дьэ бу сайкл диэн элбэхтэ истэбит дии. Эт эрэ биһиэхэ кэпсээ бу сайкл диэн туохха аналлаах тренажеру дуу, хайысханы дуу уонна бу ырарга дуу, сүрэх тэбиитин күүһүрдэргэ дуу сиһилии баһаалыста сырдат эрэ. Эн үчүгэй баҕайытык өйдүүгүн сайкл диэн тугуй? Сайкл аха ити кардио тренировка диэн буолар, кардио дьарык. Ити сүрэххэ үчүгэй, ырарга да үчүгэй, уонна уопсайынан функциональнай здоровьены тутуһарга олох сөптөөх дьарык диэн буолар. Сайкылынан буоллаҕына хаҕалаары гыннахпытына туохта хаҕалыыр биһиги холобура? Аан бастаан буллаҕына ити атах таҥас үчүгэй атах таҥаһа буолуохтаах. Иккис иккиһинэн форма уонна аһары улахан ыйааһын буоллаҕына желательно сайкла не начинать. Оннук, потому что туох иһин биир улахан нагрузка сүрэххэ. Онно улахан ыйааһыннаах киһиэхэ тэбэргэ быдан ыарахан буолар. Онно ол иһин киһи улахан ыйааһыннаах киһи ырыан баҕарар буллаҕына, аан бастаан дьиэтиттэн саҥалыктаах, онно аһылыктан. Вот. Онно элбэхтэ хаамахтаах. Сайкл буллаҕына уже более продвинутый дьарык. Ол иһин арычча хаттон киилэлээх иһин киһиэхэ уже хөп болор. Ол иһин аадьа аргаайдык саҥалаатаххына сыыйа-баайа үчүгүйдүк үөрэнэн үөрэнэн уже профессионал. Дьэ холобура мин бу дьиэбэр хаамтым, үчүгэйдик бэлэмнэнним, ыйааһыммын түһэринним, дьарыктана кэллим. Бу маннык сайкл тренажерыгар олордум, хас мүнүүтэттэн хаҕалыыбыный, темпам хайдах буолуохтааҕый? Обязательно тренергэ кэлиэхтээххин. Эбэһээт тренердээх эрэ дьарыктанабын сайклынан. Оннук групповой, ити опсанан групповой дьарык. Тренергэ кэлэҕин. Тренер барытын үчүгэй үчүгэй байтык дьарыгы полностью распределяйдыр. Разминка, основной часть, оны заминка, оны обязательно растяжка бар буолуохтаах. Билигин мин эһиэхэ хайдах залга дьарыктаныахха сөбүй көрдөрүөм. Тэрэ кыргыттар, уопсайынан залга кэлэргэ тугуттан диэн саҥалыыр диэн ыйытар буллаххытына, аан бастаан биһи корбутун корсеппытын бэлэмнэниэхтээхпит. Уопсайынан ити пресс, онно сиспит пресс диэн аата буолбатах, аха, испит, аха, мышцы живота. Аха. Ол иһин аан бастаан кэлэргитигэр гиперэкстензия диэн тренажер бар. Бу тренажер аата гиперэкстензия. Итини буллаҕына именно под свой рост талаҕыт. Тураҕыҥытын бу манна тураҕыт. Уонна ку бу манан үчүгэй баҕайытык изгибка кирэҕит. Изгибка кирдигит сискит көнө булуохтаах. Илиигитин сөннүгүтүгэр ураҕыт. Онно хобу курдук прямой буолан баран тахсаҕыт. Искитин напрягаете живот, напрягаете, уонна прямой буолан тахсаҕыт. Кэдийбэккит, искитин аллараа түһэрбэккит, напрягли, выдох. Бу манан кытаатынары ваши ягодицы подключаются, задняя мышца бедра. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Бу ханнык мышцаны биһи сайыннарабытый? Ягодицы, задняя мышца бедра уонна? А, поясница. Ага, поясница. Ага. Тера, проворал. Хаста оҥоробут уонна хас подход? Опсыйанан үксүн буллаҕына үс подход уонтан 15-ке дылы. Аан бастаан саҥалыырга чэ уонтан ыйын саҥалыахха сөп. Чэрэ? Мана те? Илиин кыратык таһар прямой. Ону тахсар. Биир. Икки. А, хин чэпчэки эбиппэт да. Түөрт. Көссүтүгэр хаммагын. Биэс. Тэһэ болу. Холобура бу гиперэкстензияттан биһи дьарыкпытын саҕалыахпытын сөптө. Ол кэнтэн атахпытын сайыннарыахпытын наада, илиибитин сайыннарыахпытын наада, көхсүбүтүн, грудь. Вот, онна оннук курдук дьарык сыраайы уларыйыктаах. Наар биир-биири оҥоро оһохтоохпут. Биһиги биир дьарык иһигэр наар биир холобура дьарыгы оҥорбокко, холобура билигин сиспитин биһиги көннөрдүбүт, кытаатыннардыбыт, онтон илиибитин, аныгыскы били холобура упражненияҕа, онтон атахха онну курдук барар да? День ног, день диир. Атах күнэ, илэ күнэ, сис күнэ, мышцы живота күнэ, оннук онно опциянан функциональный. Мин оннук дьарыгы биэрэбин. Аан бастаан водный дьарык, аан бастаан иһин биир круговой диэн буолар. Сис, атах, или. Ирэ, биһиги бу тренажерга билигин атахпытын дьарыктыахпыт. Хобу курдук кирэҕин, атаххын манна уураҕын. Аха. Кирдин, уонна хобу курдук. Оны турунан кэбис. Тур. Хөп. Защелкатын ыллым. Ага. Колени раскрываешь в стороны. Колени раскрываешь в сторону носочков. Угу. Все. Сильно не раскрывай. Угу. Оны олороҕун. Сара. Эссе аллара. Аны турдубут. Биир. Хаста урар ete 15 ди? Үс. 15 Ыархан оҕосойта. Аңардас. Ровно если ыархан. Алта. Уон. Чэ, хобу курдук 15-те үс түөрт подход оҥороҕун. Уонна атаҕын үчүгэй байтык үлэлиэҕэ. Хобу манна үлэлиир эн кэннинээҕи ягодицан, передние мышцы бедра, онон задние мышцы бедра эмиэ үлэлииллэр. Онтон буллаҕына отдельно дьарыктыыр буоллахпытына эмиэ араас-араас тренажердар бааллар. Хобу курдук сгибание ног сидя, разгибание ног сидя, жим ногами, икроножка диэн барыта отдельно-отдельно араас тренажердар бааллар. Ирен, эн бу 5 сыл тухары сөпкө аһааҥын бэйэн дьону сөпкө аһыылларыгар үөрэтэҕин дии хайдах оннукка тиийдиҥ? Мин бэйэм 5 сылымра түтүгэр улахан киилэ ыйаһыннаатым. Аҕыһондан таха киилэ буолбутум. Уонна сыл устата буоллаҕына сөпкө хааммын бэйэм хөрбө үс килен түһэрбитим. Онтон билигин буоллаҕына бэйэм ол результаппын тупсараарыбын. Ыйаһаммын түһэрэн бараммын бу спорт подключайдахпын баҕарабын, тостуор ыйахпын баҕарабын. Ону мин результаппын көрөннөр бу дьон барыта онно чугас дьоннорум, билэр-билбэт дьоннорум мин примербин улаһыннар буоллаҕына бэйэлэрин туохтарын олохторугар киирэн барбыттара. Ол курдук эмиэ консультант буолан. Кырдьык даҕаны холобур буолар буоллаҕын дии бастатан тураҥҥын бу 5 сыл тухары дии 5 сыл буолла диигин дии сөпкө аһааһын диэн сөпкө аһааҥҥын эн бу ырдын бастатан тураҥҥын дии иккиһинэн үсүһүнэн туох турарый Иккиһинэн үсүһүнэн диэн оттон бэйэм бу ким тренербит өтөрөн курдук эмиэ витаминнарбын дополнительно бэйэбэр ылынабын. Уонна үсүһүнэн диэн таһаамай чугас дьоммор көмөлөстөҕүм дии. Ийэлээх аҕалаҕабар, балтыларбар. Тула дьоҥҥор, аттыгар баар дьоҥҥор эмиэ кинилэри эмиэ ырытыннардын. Ырытыннара. Доруобуйаларын тупсарсын. Эн була эдэр буоллаҕын, дьэ өссө буоллаҕына бу эккинэ иһиҥинэн билбэт буоллаҕын, дьэ бу доруобуйам тубуста, тупсубата диэн бу тугу эрэ иһин биир. Күрдэҕин билэр этим. Биллим. Хүрбал таһаспар дьаарыммыт. Мин уже улахан ыйаһаннаах буоламмын сүһүөхтэрим миин уже ыалдьаллар этэ. Адышкалаах буолар этим. Иккис, төрдүс этээскэ таххаарабын, икки таһынньанан таххарыт. Онтон ол аан бастаан уу иһэргэ үөрэммитим, онтон сөпкө аһаан барбытым, онтон витаминнары киллэрбитим бэйэм олохпор. Ол кэнниттэн тобу спорт киллэриэхпин баҕарабын. Ол иһин бу тренертэн кэлэммин сөптөөх хайдах дьарыктаныахха нааданы ыйытылаһарым. Атын аан бастаан киһи туох бээтин индекс массы тела бүлэхтээх. Киһиэхэ Ирена эппит курдук туох туох кем бар. Киһи араас Ол иһин онно желаемый результат диэн баар буолуохтаах аан бастаан. Онно дигинэн цель диэ. Онно ол ону көрөн баран индекс массы тела көрөбүт. Аны завышенный буллаҕына, конечно же, ол ол онтон хылтаан КБЖУ диэн бар. Это колораж, белки, жиры и углеводы. Онно ол ас хим бир ол онтон состоит, состоит. Ол иһин правильный тарелка Иринаҕа бар. Ити биэһин аҥаара овощи, клетчатка, туох одна четвертая это углеводы и одна четвертая это белки. Ол оннук аһаатаххына саамай сөп болар. Конечно, Ирина эмиэ үчүгэй байтык эппит уу иһиэхтээх киһи. Төрүүрүгэр киһи аҕуун быраһын уутан оҥоһуллар диэн билэбэппит да, но улаатан иһэн баран киһи усыхайыт. Уута аҕайан хаалар. Ону эбиитин биһиги өссө кыһын диэн вообще уу аҕайаҕа иһэбит. Ол иһин уу иһиэххэ, үөрэниэххэ наада. Ирин үчүгэй баайытык эттэ, аан бастаан ууттан саҥалыахпытын наада. Но туох эн үчүгэйдик ыйыппытын бытта саамай киһи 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 аһыан баҕарар дии. Аны буллаҕына чай, печенька, конфетка диэн да. Туох диэн киһи туохха эрэ тяга баар буоллаҕына, это уже знак того, что чего-то, какого-то витамина в организме не хватает. Киһи наһаа мучнойга налегайдыыр буоллаҕына сладкайга ити хором тиийбэт киһиэхэ. Аан бастаан киһи ырыын баҕарар буоллаҕына, кини аан бастаан анализ туттарыахтаах. Анализ туттаран баран, туох баар потребностарын, какие недостают витамины в организме, фитонутриенты барытын восполнять, восполнять должен. Осе маннык диэн бар хэп белок дииллэр. Динар белогу иһиэхтээххин, клетчатка иһиэхтээххин. Ону биһиги бу суточнай нормала норма белокпутун хим бир оччону биһи сиэбэппит. Ол иһин ити спордунан дьарыктанар дьоннор ди протеиновай белковай коктейльдары иһэллэр. Мин була наар ыйытыылаах буолааччыбын. Бу маннык коктейльдер киһи органнарыгар дьайыылааҕа буолуо дии, туоҕар иһин бир химия буоллаҕа дии. Опсанан белок арахсар, ага. Растительный белок и мясной белок, животный белок. Онно биһиэхэ чэ, допустим, биһиги животный белогу өссө ылыахпытын хөп эппиттэн, да, с мяса, с рыбы ди. Онтон растительный белок хомойох иһин биһиэхэ саха сиригэр опсанан недостаток барар. Иһиги күнэ горох сигит да. Иһиги күнэ бобовый сигит ту. Хох болла ди. Ол иһин те баҕар сылга үстэ түөттэ инициативпитинэ оннук диэн буолар. Күнэ хим бир рационмутыгар хох, ол иһин дополнительно хим бир биһи белок ылыхтаахпыт. Оны суточная норма белка эти полтора грамма белка на один килограмм. Биһи бу Кристинаҕа кэллибит. Кыргыттар билсиһин кэбиһин. Ирен. Кристина. Так, Иренга билигин биһи макияж оҥоробут. Так, то бастатан туран мин Ирен сирейин тириитин ыраастыахпын уонна сымнатыахпын баҕарабын. Так, билигин кыһыҥҥы тымныыга кэрэ аҥаардар сирэйдэрин тириилэрэ наһаа куурар, хатарар. Онно туохтар крем, үчүгэй крем, халыҥ, тонно ухода элбэх соҕус буолуон наада. Так, куурбатын, хаппатын, куурбут хаппыт тириигэ косметика көстөр. Онно куһаҕаннык сытар. Наһаа үчүгэй розовай теннерна туттар эбит ырыын. Бу маннык теннер киһи дьүһүнүн сибиэһэй оҥороллор. Сибиэһэй, эдэр. Ото хас баар саастаах буолбутум иһин син биир кыратык аҕыйах сылынан эдэр буолан көстүөххүн баҕараҕын. Даже сүрбэччилээх кыргыттар 19 саас биэриэхтинэргэ биэриэхтэрин баҕараллар. 30 саастаах кыргыттар сүрбэ биэстэригэр 25 саастаах курдук көстүөхтэрин баҕараллар. Чупаатах. Ирен тонаалтанан мен кыттыбаккын да? Туттабын. Нар олохпор нар буолбатах. Биирдэ эбит, это бу бүгүн съемка кэлэбинэн киргиммитим ай. Бу мицеллярка кэнниттэн хирэйи хуйуохтаахпыт ту, бэйэбит Суябыт, конечно, мицеллярка диэн, мицеллярка диэн кини косметиканы сиир. Сиир, нуччалыы эттэххэ расщепляет, онон мицеллярка уонна киһи тириитин өссө хатардан биэрэр, мыылалаах буолан. Онон кожаҕытыгар хаалларан баран үрдүтүнэн краскаланан кэбистэххитинэ, косметикаҕыт ханнык баар сыаналаах да буоллун, боростой да буоллун, биир чааһынан иин сүтэн хаалар сырайгытыттан. Тоҕо диэтэрин, кини били сиир буоллаа дии, косметиканы өлөрөр дии курдук хэп. Так, онтон биһиэхэ крем барар. Бу кыһын бу маннык курдук халыҥ кремнарынан туттум. Илиигэр ууран көр, аха, тарҕатан көр. Туох оҕус дии, жирный оҕус крем дии. Хорох кремнер буоллаҕына билимэн скатывайся диэн буола хааллар дии. Тоналкаланнаххына. Ону хайдах мин талыахпын сөбүй? Креми холобура бу тоналкаҕа үчүгэй крем. Тон визажистар сүбэлиир кремнерин ылы. Уонна баҕар аллергияларгыт боло. Баҕар сыыһа уураргыт боло, тональныйгытын. Холобур, мин бу кисточканнан кынабын. Кисточканнан крем оһотобун. Түбэҕэтэр, конечно, кисточканнан хоппаку палладий лигитинэн бистэҕит. Ол кэнниттэн тональныйгытын уураргытыгар кисточканан хоттоххутуна оччоҕуна өр сылдьыаҕа. Ону бу кремнанан бараҥҥыт кыратык күүтэ түһүөххүтүн наада. Араас ылан баллачча тональныйданан кэбиспэккит. Биир икки хотя бы мүнүүтэ иһэт, күүтэ түһэбит. Ону бу харахпыт аллараатыгар патчи диэн баар. Ону ууран көрүөхпүн баҕарабын. Билигин кимиэхэ ханнык баар, даже оҕолор, подростоктарга нин олох синяки под глазами. Ну, миха баар бар. Синяки под глазами, то баҕар билиҥҥи бириэмэҕэ бу аспытыттан, уубутуттан иҥин буолуо. Бу патчи диэн сымнатан биэрэр харахпыт алара бу кожатын сымнатан биэрэр. Оччоҕуна били туох консилербыт иҥин наһаа көстүбэт буолар. Уонна сывороткатын сууйан кэбиспэккит. Тарҕатан биэрэҕит иккитигэр. Билбэт этим холбура патчи. Холбура патчи били утуйуом иннэ индуктабын диһан Наоборот, хасырды туттаҕыт уонна холодильникка ууран тураҕыт. Били үүккүт таһыгар урдугут таҕаны тахсыр да кофе, чай ким баар иһэр. Кофеҕа үүт ылаарыкын, үүт ылаарыгыт патчыгытын өйдөөҥҥүт харайгытыр ура буллаххыт си, умнуллан хаалбат. Так, уонна уоспутун сымнатан биэрэххэ. Бу манна кыһыҥҥы бириэмэҕэ вазелин наһаа көмөлөһөр. Билигин кыратык күүтэ түһэбит, онтон уже косметика макияжбыт хааланар. Хайдах өннөрү тохмаҕараны холобура ким Ирен баттаҕа Баттаҕа сырдыы, кожата сырдыы, көрдөххө ха. Киниэхэ сиэрэй, бороҥ даҕаны өҥнөр басталлар. Так бэйэтэ розовай хос дьүһүннэринэн туттар эбит Атын хостук оҥорон көрүөхпүн баарыбын. Розовай да буолбакка, чө көстөн үһүө. Мен маннык хаһан даҕаны токкуйдаан көрбөппүн. Бу киниэхэ бу сиэри диир курдук бэйэтэ тахсан кэлэр. Ну эрэн бэйэҥ тускунан кэпсиэххин хэп. Кэпсиэл ордоххуна худуоһунньук уруһуйун курдук бэйэтэ тахсан кэлээччи макияж. Макияж набит өлүгүн Да, косметикаттан куттаммаккыт си. Чэ бэт наһаа үчүгэйбит. Макияжтанарбытыгар уоппут үчүгэй буолуон наада. Онно өйдөөн көрдөххүтүнэ бу туох холодный свет диэн миэхэ турар. Аха, кини наһаа үчүгэйдик кожаны били сырдаран көрдөрөн биэрэр. Ханна эрэ пигментный пятналар, прыщиктарбыт, эҥин баар буоллахтарын онно били кистээбэккэ көрдөрөр. Оччоҕуна макияжбыт ыраас ыраас буолар, растушевкабыт, теньмит эн үчүгэйбаатык сытыаҕа. Туох баар изъяннарын? Изъяннарын наоборот көрдөрөн биэрэр. Ону биһи ыламмыт ото көрөммүт хайы болосодой сылан берер. Оннук диэби курдук аха так патчыбытын ылабыт. Ирен мааҕын дьарыктана сылдьан үчүгэйдик билсибэтэхпит дии. Бу көрөөччүлэрбит даҕаны истиэхтэрин баҕараллара буолуо. Эн туох идэлээххиний бу сөпкө аһааһынынан эрэ буолбакка тугунан дьарыктанаҕыный, ханна үлэлиигиний? Мин буолана строительнай компания үлэлиибин. Офиска олоробун. Уонна үксэ дьоннору кытта үлэлиибин. Но бэйэм характербынан анык аҕыс хоҕус киһибин дьону кытта кэпсэтэрбин сөбүлүүбүн. Яркай таҥастары, яркай макияжтары, били маннык серый толпаттан маннык көстөрбүн харахха бараалларбын сөбүлүүбүн. Ол курдук даҕаны били макияжка даҕаны сырдыгыҥнары талаһатыыбыт. Холобур, спокойно стразалаах кэлэхпин сөбүлэбэр. Дэбинэн психологпын. Дэбинэн буоллаҕына хас сыл үлэлээбиппиний, үөрэхпин бүтэрэн баран түөрт сыл үлэлээбитим. Ээ, үлэлээбитим дии практикалааххын улаата дии. Түөрт сыл үлэлээбитим. Көмөлөһөр да билигин тутус олоххор бу бэйэҥ идэ. Хаамай буоллаа дии. Дьону кытта үлэлиир буолан били уже подход буолаҕын. Үчүгэй дьоҥҥо подход буолаҕын, страйся гынан биэрэҕин. Оччоҕуна уларыйыыта эмиэ куттаммакка. Олох куттаммакка. Наоборот, Михаил диэн наһаа интэриэһинэй. Холобур, визажист хайдах миигин көрөн таһаарарын, атын киһи көрүүтэ холобур олох атын буолар буоллаҕа дии. Да, бу 2023 сыл эйиэхэ хайдах ааһан эрэр? Бу бу хыл уопсайынан хайдах уларыы буолла холобур. Мин бэйэм урут буолаана хара тахтаахпын көрөрдө. Э, хара тахтаахпын. Хара тахтаахпын. Быйыл буоллаана март ыйга эмискэччи блондинка буоллум. Ааппын уларыттым. Э, Ирен Констанс Констанс. Полностью фамилиябын, ааппын, уонна отчествобын уларыттым. Ааккын тоҕо уларыттын? Дьонум мин тохто диэбэтлэр да ааккын уларыттым. Дьоннорум мэһэпин бэйэбин наһаа өйүүллэр кыра эрдэхпиттэн. Уонна атын били уже кыра эрдэхпит маннык авантюраларга киирэргэ уже үөрүйэхтэр. Ол иһин буоллаҕына ааппын уларыттым диэбэттэн бэйэҥ олоҕуҥ хайдах баар гынаҕын диэн үчүгэй ылыммыттара. Этээччилэр киһи аатын уларыттаҕына хайдах эрэ олоҕо эмиэ уларыйар ин диэн истээччи. Билигин атын, атын киһи буоллуҥ, мин диэн курдук тоҕо эрэ аат уларыйбытыгар тугун эрэ маннык кыратык уларыйбычча буолла дуу, хайда бэйэҕин сананаҕын ааккын уларытан бараҕын. Атын улахан маннык хобу хобу уларыйдым, хиплин уларыйдым диэн этэр кыаҕым суох. Но били больше аһаҕас буоллум возможностьтарга диэхпин сөп. Потому что били даже итинник этии холобур киһи аатын уларытар игин буоллаҕына тугу эрэ кэтэһэр диэһин биир. Олоҕор туох эрэ уларыйыы игин диэн кэтэһэр. Онно илиһин буоллаҕына возможно бу передача кыттарым бэйэбин атын өттүттэн көрүү курдук буолара буолуо диэн ну оннук курдук ылынабын. Ол иһин атын дьон миигин холобур улаханнык билбэт дьоннорум миигин хайдах көрөллөрүй диэн наһаа интэриэһинэй. Тоҕо Ирен Констанс диэн буоллуҥ? Мин Миэхэ атын ким диэн? Мин тон төрөхпүттэн дьонум буолана Ирина диэн ааты биэрбиттэрэ. Ол буоллаҕына ийэм өттүнэн хос эбэм аата. Ону Ол аата сүгэ сылдьыбытым. Онтон социальнай ситимнэргэ буоллаҕына, били ник талаҕын дии бэйэҕин. Ону ол аҕам аата Константин диэн. Ону Ирина Константиновна диэни омуктуу уларытаммын Рен Констанс диэн туруорбутум. Ону 2010 сылтан саҕалаан Оннук турбута уонна били доҕотторум, атастарым, бииргэ үлэлиир дьоннорум бары Ирен диэнинэн билэллэр. Дьэ, оччоҕо аатын наһаа күүскэ уларыйбатах эбит дии. Кыратык корректировкаламмыт эбит диэххэ. Ото фамилияҥ? Фамилиям буолаана фамилиям буолаана Ванка диэн билиҥҥитинэн. Уруккутунан буоллаҕына Васильева диэн этим. Аҕам фамилията. Ну, дьоннор били сахалыы фамилияны хайыыллар дии. Төрүччүлэрин фамилияларын иҥ ылаллар дии. Ону, оказывается, аны кынахха эбит диэн. Эмиэ сэмээр маннык боруобалаан көрбүтүм бэйэбэр. Сахалыы фамилияларга тоҕо эрэ бэйэм тардыспат этим араспаанньаларга. Онтон омуктуулары уурунан көрбүтүм. Аны били дьоннор хайыылар дии. Били хайда эрэ нумерологка бараллар или хайдах аат миэхэ табыгастаах буолуой төрөөбүт сылбынан, ыйбынан игин диэн хайыыр буоллахтарына миэхэ оннук буолбатаҕа да. Мин буоллаҕына маннык фамилиялары платье кэтэн көрөр курдук. Маннык гынабын онно били бэйэм сүрэхпин истэбин. Ыҥырыммат дуу, иҥэриммэт дуу игин диэн. Олох эмискэччи кэлбитэ. Ванг диэн фамилия. Аны эс амахамыйаан Ванг диэн буолуохпунуй диэн күлбүтүм. Онтон маннык сэмээр олорон хаҥатын этэ хоох Ванг, Ирен игин диэн маннык бэйэм бэйэбиттэн кыбыста-кыбыстабын иҥэринэн көрбүппэр олох оруобуна кыдьык хатын маннык хайда эрэ бэйэтэ мин миэнэ курдук этэ оруобуна бу мин фамилиям сылдьар эбит диэн кэлбитим уонна дьээбэҕэ диэн бараммын туохха заявлениебын суруйа барбытым буквально икки хонон баран диэбит курдук уонна ыйы кыайбатынан туох баар дьыалам барда түргэн баатык табыгастаах баатык таххан хаалбыта били именно ити фамилияны кэтэһэ сылдьыбыт курдук ныр түргэнник оҥоһуллубута барда. Кырааскаланан баттахпытын оҥостон бүтэн эрэбит. Кристина, хайа, хайдах баран иһэҕит? Аха, биһиги бүттүбүт. Баттахпытын наһаа эрийбэтибит игин. Манна куколатка Иренҥа бассар баҕайабит, кыратык объем. Эмиэ даҕаны хандар строгой соҕус курдук, эмиэ даҕаны вечерний соҕус курдук аха аккуратнай. Макияжпыт маннык буолла. Манна кыратык Плюскабын бириэххэ һэ, баллараа көрөбүт, аһаа. Ирен, Ирен исиһиттэн бэйэтэ чаҕылхай эбит, талааннаах, маннык творческайдаах айын эбит. Ол иһин бу макияжбыт эмиэ ураты соҕус. Растушеванная стрелка диэн, ону өйдөөн көрдөххө бу ис, ис өттүтүгэр эмиэ маннык ярко акценнаах, стрелкалаах. Кэлэни көрөбүт. Наһаа үчүгэй буолбут. Уонна кожа вот фарфоровая кожа диэн. Аха, ол аата олох бile туох кукла киэнин курдук олох идеальнай. Туох даҕаны туга суох. Оп. Так. Маннык макияжкаах киһи фотосессиялыын, им баҕарар дии. Ханна эрэ көрсүһүүгэ, биэчэргэ быраары гыммыттуу диэхпэр дылы дии. Ирен бэйэн тэһэ станнын. Онтон хаалла маннык тардааччы муоҕахарах еребин. Көрөргө интэриэһинэй. Макияж киһини наһаа уларытар дии. Макияһынан олох аҕыйах аҕыйах бириэмэһигэр элбэх сылы быраҕыахха сөп. Эдэр, сынньаммыт көстүүнү биэрэр. Биһи визажиспытыгар сылдьан кэллибит, тубустубут. Билигин буоллаҕына, бу «Тысячи мелочей» диэн ааттаах саҥа соторутааҕыта аһыллыбыт атыы-эргиэн дьиэтигэр үһүс этээскэ Эвери таҥас маҕаһыыныгар кэллибит. Онно бу биһини көрсөр стилиспыт Юлия. Отуонна кыыспытын көрсөрбүт көрсөр түгэммит тиийэн кэллэ. Юля Чебайта хастаҕаны обраһы толкуйдаабыт биһиэхэ. Онон Ирен баһаалыста таҕыс эрэ биһиэхэ көрүөххэйин, Иреммытын көрүнэ хайдахтаах курдук кини Кып-кылгас күп-күлүмүрдэс дьууппа кэтэн таҕыста, үчүгэй баҕайы ожерельелаах. Юлия баһаалыста кэпсээрэн, бу обраһы биһи ханна кэтиэхпитин хөбүй туттуохпутун хөбүй? Бары билэрбит курдук билигин пайетка тренд буолан турар. Пайетканы күннээҕи олоххо эмиэ кэтиэххэ сөп, бырааһынньыктарга эрэ буолбатах. Онтон бу обраспыт буллаҕына биэчэргэ, корпоративтарга, бырааһынньыктарга кэтиэххэ сөп. Бу хары өҥнөөх пайетка дьууппа уонна бу атласнай рубашка. Ону буоллаҕына бу образпытын ситэрэн биэрэн киэргэл эптибит уонна уһун хаппыка кэтэттибит. Онто холобура бу дьууппаны атын үрдүнү да кытта кэтиэн хөп, булууһаны эмиэ атын үрдүнү кытта кэтиэн бу атын дьууппаны бүрүкэни кытта кэтиэн хөпти. Бу хобулуктаах атах таҥаспытын аҥардас бу сапожкаҕа уларыттахпытына уонна рубашка оннугар бу маннык сиэрэ дьүһүннээх сибиитирэ кэттэхпитинэ биһиги күннээҕи олохпутугар эмиэ кэтиэхпитин сөп. Наһаа үчүгэйдик көстөр, аха иһиги хаамай моднай буолаҕыт маннык таҕыннахытына. Холобура пайетканы бу биэчэргэ туох эрэ тэрээһиҥҥэ эрэ кэтэбит диэн буолбакка, бу атын спокойно соҕус өҥү сибиитэрэни кэттэхпитинэ, кини буоллаҕына уже туруга атын буола хаалар. Ирен төһө сөбүлээтиҥ бу обраһы? Сөбүлээн. Мин бу маннык хаппаскатын хаастынным. Кылгас дьуппалары кэтэрбин сөбүлүүбүн. Уонна бу атласнай рубашкалары уопсанан атлас тугу сөбүлүүбүн. Аны били Юлияны кытта бу бүгүн хаан көрсүстүбүт. Мин туохпунан бэлэмнээбит этэ, ону сүрэҕин диэн таппыт диэн диэхпин баҕарабын. Сарахай эйиэхэ бу маннык дьүһүн, уонна бу серебро эмиэ олох наһаа үчүгдүк олорор. Ирен иккис обраһа бэлэм буолла. Юлия, хайдах үлэлээбиккин биһи билигин көрүөхпүт. Вау! Олох наҕа астык образ. Миэхэ бу образ наһаа чугас холобура эмиэ. Наһаа үчүгэй олох вечерний, эфир мир диэбиккэ дылы дии. Астык баҕайы. Бу буоллаҕына кыһыл платье, бу кыһыл өҥ буоллаҕына билигин тренд буолан турар, бу миигин көрөргө курдук эмиэ. Уонна хайа баҕар кэрэҥэр фигуратын олус тупсарар дии саныыбын. Уонна бу маннык киэһэ биэчэргэ даҕаны подругаларгытын да көрсө барыаххытын сөп. Уонна була туспа, холобура бу манна тохтоон аастахха маннык бижутерия дии. Бижутерияны эмиэ көрүөххэ наада. Бу киэргэл наада киэргэлгэ. Бу киэргэл буллаҕына золотой фурнитуралаах. Билигин бу золото уонна кыһыл хаамай трендовай дьүрэлэһэн буолар. Уонна бу оннук курдук образпыт. Дьэ, бэйэн астыннын. Мин бастакы образбытын өлдөрдүм. Да, мин бу обраһы көрөн бараммын сразу бэйэм даҕаны маннык холобура таҥныам этэ, ханнык этэ. Чүй бэйэн Бастакы образ миэхэ быдан чугас курдук буолар. Маннык бу образка буолан мин ыга тut баҕар үөрэммэтэхпиттэн болу ыга тута сылдьаллар таҥастары сөбүлээбэппин. Бу пиджактаах буолан арый арый даан маннык тоҕус чугас соҕус курдук. Маннык кистиирбин иин сөбүлүүбүн. Оксана бу жакет эмиэ в тренде диэххэ сөптүү. Билигин жакет, хайдах жакеттар билигин модаҕа киирдилэрий? Ата жакет билэрбит курдук классика буолар. Жакеты холоп бу хаамый биллэр дьөрөлэһин джинсыны кытта, ол аата парижский шик диэн буолар. Онтон мин бэйэм буллаҕына маннык киэҥ-куоҥ пиджактары сөбүлүүбүн уонна оттон база диэбит курдук. Онтон киһиттэн бээтиттэн тутулуктаах эһиги баҕар араас өҥнөөх пиджагы эмиэ ылан кэтиэххитин сөп. Мааҕын эпиппит курдук, Эйвери диэн таҥас маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Тысячи мелочей атыы-эргиэн сыантырыгар уонна бу биһиги кыттааччыбытыгар, бүгүҥҥү биэриибит героинятыгар Иреҥҥа бэйэн олох сөптөөх, сөбүлүүр таҥаскын көрөн-истэн, мантан киэһэ кэтэн көрөн атыылаһаргар баҕарабын. Бастакы обраһы Махтал! Начи диэ. Уонна биллэн турар биһиги кыргыттар хаһан баҕарар оттон үчүгдүк таҥна сылдьыахпытын баҕарабыт дии. Холобура бу Ирен курдук кыргыттар элбэх дьон быыһыгар букулла хаалбакка биллэ көстө сылдьар кыргыттарга Холобура, бу Ирен курдук уп-уһун, наһаа кыраһыабай кыргыттарга, эдэр кыргыттарга, хайа баҕарар, хас баҕарар саастаах кыргыттарга бу маннык курдук маҕаһыыннарга кэлэҥҥит, бэйэҕитин өссө тупсарынын, настроениеҕытын көтөҕүн, хайаатар даҕаны атыылаһыахтаахпын диэн буолбакка киһи үлэтин кэнниттэн кыратык маҕаһыыннары кэрийдэҕинэ хайдах эрэ настроениета тупсар. Ол иһин буоллаҕына, тупсун, сайдын, бэйэҕитин таптаан.